mila yimushila kadi wewe ujukunyima kwa meye babwa kwa kumbasha chendelela mugalenga kumbasha mila yeba mukala satu akalonga ni science botanique mbwa kulonga michi science zoologie mbwa kulonga nyama umuni science bijaika yena mwa kupetanga na tonzambi wani kaji kupala kwa palo mosa ni jikombo kubyanza wakaji tutapanshi jikombo kwanda mukabulwa jinyoka biwikala ni buko keshimbwa kwenza maluonswa chakukolela nchinga njova kwawe kungenzela bani bitu bilenga binji muna kutulwe byumusha mubilota papa biteka mubyanza bya Nyemuzambi mabaka malenga nji muna kutulwa umbusha mubilota papa teka mubyanza bya Nyemuzambi ngendu milenga itu muna kutuludwanyi yumbusha mubilota papa iteka mubyanza bya Nyemuzambi